Wuih, sebelum kalian nonton video ini, ayo dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share supaya kita makin semangat untuk membuat konten-konten selanjutnya. Terima kasih. Bujuk ngamuk mulu. Ya Allah, kabut bet gue dah. Alhamdulillah ini udah kebeli peda. Ayam udah banyak banget ayam. Sama gue nernak ikan. Gue gabut bet. Cok, gue berangkat gue Cok. Jagain rumah gue Cok. Gue mau nyapa si Stefan dulu ya. Apa Neng? Pengen sebelah? Lah belum punya duit ini. Lah belum punya borongan. Ntar kalau punya borongan 50 meter Neng, saya beliin sebelah. Lu ngambek mulu jadi cewek. Ya lu pergi beliin sebelah Neng yang pedas. Yang ceker lu mah ya. Ini. Iya, yang sebelah. Ayang-ayang pala lu peyang. Apa gue punya cewek gue mah. Ya, cewek gue matre gitu pengen bisa sebelah. Sebelah goceng matre dari mana? Udah yuk guys. Enggak ikut gua. Ayo. Ayo dah. Gabut banget. Kok. Beda gua mana ya beda gua? Oh, Stefan. Beda. Nah, itu di atas ya. Oh iya. Oh bobotin biong kali ya. Enggak, beda. Kita nyampar Robin. He's charging through, but he's gone deep. Jack Miller was brief. Apa-apa. Kita tupak. Baduk, kita baduk. Baduk. Aduh, bocah. Astagfirullahaladzim. Siapa yang jorokin gua ya? Wah, ini yang listrik ini ya? Waduh, ngeri nih. Aduh. Waduh, setan. Ngamuk. Pun, gue darah gue habis. Kopi kali ya? Enak tidur. Wah, Robin no. Oh, lagi ke tes sana ini loh. Tekesannya kayak orang gila. Kayak kerupan. Bin. Bin. Apa lagi? Wes. Bin. Wes bin, wes. Wes. Hah? Wes. Bin. Nah, Wes ayo. enggak. Ayo. Gue ngantuk banget. Saya tunggu Cuk. Surupan. Banget. Syarat. Itu nah, balik. Bisa nginep sini. Nginep. Gak lu. Nginep Ton.
Sempit gini. Gila muat itu, gue di bawah. Lu bawa dah. Dari sini dah. Nyamuk mulu, Bin. Belum cuci kaki belum. Apa kita? Nyamuk. Bukan bubur telur pelek kok. Hah? Nyamuk mulu. Ampun atuh. Ampun, Tan. Ampun. Lu kan orang kaya. Sering nabun sih ah. Ganggu aja dulu gue napas. Stephen. Nabun. Ah. Matiin ah, ngebul. Bukan nyamuk kagak ada. Napas gua sumbat. Ih kok udah tak bocah lah suruh nabun. Blow on lu. Kata orang ono no, tong sampah gua nabunnya bilangnya. Berisik bet ah. Lu bilang suruh nabun. Lu matiin ah. Sumbat nih, atau gua, hidung gua, blow on. Ah, polusi nih. Main kagak ya. Oh no, nabun no, tong sampah gede gua kagak Udah ngeliat. nabun tuh ah. Blow on. Gua mau tidur. Berisik banget. Ah, ampun tua-tua gua. Gua madep mana gua? Manggil. Gua madep mana gua ya? Belum. Sono no, tempayan. Bawah itu. Gua ya. Tuh. Lu kemana gua ya? Nih. Nonton apa? Buset deh, sikil. Bukan tidak. Bego lu ya? Gua ditabokin aja. Nggak ribut. Oh tua musik bro. Telepon kabur, gila. Orang gila. Astagfirullahaladzim. Wow, gila, telepon. Woi, enggak woi. Woi, enggak woi. Woi. No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found, hear the sound, listen to me now, as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt, do you like me now, am I good enough now, should I get more loud, till you hear the fucking sound, oh no, I'm losing my shit again, having to fit again, man I'm forgetting when, I used to have some friends, I used to play pretend, we all grow up and then, hating my phone and trends, I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead, fear I'm a ghost instead, think that I'm close, I get straight comatose in bed, try to go slow with breath, breathe out my nose and head, heart doesn't go the trend, faster it goes instead. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah, one shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah, one shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah, one shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah, one shot, that's all you got, take it right now, before you